planeerime siis ka . plaanid võiks teha igapäevased , nädal , kuu , kuueks kuuks , aastaks , viieks aastaks , et oleks meil , mille järgi liikuda . igapäevaste tegevuste ja on hea kasutada sellist mappi , mis on välja töötatud Skype'i ja siin mapis on väga huvitav materjali . hästi erinevaid asju , et soovitan toetada endale . ja siin on ka kapp , kuhu saab panna kirja  oma eesmärgid esimeseks kuuks , kolmeks kuuks ja aastaks .
Kalender mermikus, saate päeva kava kirja panna või kasutada Google'i kalendrit. Ja selles mapis on veel selline mõnus nädalaplaan, kus saab iga päeva kella ajaliselt panna tegevus. Isiklik võrgustik on hästi oluline, et pange kirja kõik inimesed, keda te teate ja tunnete. Ja panna kirja nii kolme reegli järgi, et esimene ring on need, kes teil kohe meelde tulevad. Teine ring on need, keda te kirjutate üles, kasutades mobiiltelefoni või sotsiaalmeedia abi. Ja kolmas ring on need kontaktid, keda te panete kirja, kui nad on täiesti uued inimesed teie jaoks, keda te kohtate teatris või poejärjekord, siis kindlasti, kui vestlus sobib teil omavahel, küsige kontakte. Nüüd vaatame, kui nimekiri on olemas. Kuidas siis edasi tegutseda? Nimekirja järgi valite välja inimest, keda kutsute webinari kuulama. Et kaks korda kuus on meil tutvustav webinar ja täpselt samuti ka dubleerimise webinar. Kui webinaril on osaletud, siis kindlasti uurige, kuidas webinar meeldis. Ja kaasake oma inimene süsteemi, näidake kõiki võimalusi ja pakkuge ka toetust. Kohtumistele saab kutsuda siis kas ühe suhetes või läbi telefoni. Pange endale stsenaarium paperile kirja. See aitab teid hoida teema juure. Enne kui te helistama hakkate, pange endale mõni lõbus lugu mängima ja looge endale meeleolu. Kindlasti pange kirja kõik kasu, mida inimene saab sellest, kui ta teile tuleb. Teksti võite valmis teha, aga teema lõigu märgistage markeriga, siis on teil pidepunktid sõnad, mida te kohe näete ja teate, kus kohas jätkata. Rääkige aeglaselt ja selge, nii nagu mina praegu, kuna jälle on probleem häälega.
kõneajal naeratage. See on kuulda. Alati võib närveerida. See on täiesti loomulik. Proovige mitte maha lugeda, sest see kõlab robotlikult. Teile võidakse öelda, täna ei soovi ja võidakse ka jämedamalt vastata, siis ärge heituge, püüdke jääda viisakaks ja mõelda, et võimalik, et helistasite valel hetkel. Lõpetage kõne viisakalt, tänage, et teile aega leiti kas või mõni sekund. Kui on lihtsalt, et öelda, et kahjuks praegu ei saa rääkida, siis kindlasti küsige uus aeg, millal helistada. Võtke endale harjutamiseks aega. Seda on vaja, et saada nagu enese kindlamaks. Hea on harjutada lähedaste inimestega. Nemad annavad kohest tagasisidet. Võtke sõber appi või pereliige ja mängige stsenaariume läbi. Kui ei ole sõpru, siis saate kasutada mobiiltelefonides videolindistust. Seal on hea vaadata, kuidas te räägite ja kas teil on korduvaid sõnu, mida kasutate, või liigutusi, mis võib-olla teile endale ka ei meeldi. See annab hea tagasisidet, kui te ise ennast saate vaadata. Alguses on harjumatu, varsti tundub täiesti normaalne. Kui te arendate vestlust, siis kindlasti kuulake oma partnerit. Kui te midagi jagate informatsiooni Skyworld Community kohta, siis tehke seda energilise tooniga. Teie hääl annab edasi optimismi. Kokkuvõtvalt võib kõne olla üles ehitatud nii, et esimene on õige inimene, kelle te valite nimekirja, teades, et ta ei ütle teile kohe ei, vaid kuula teid ära. Alati küsige, kas ta saab rääkida, kui on võõras inimene, tutvustage ennast lühidalt. Kindlasti öelge, millega te helistate ja katsuge arendada vestlust, nii et jõuate soovitud eesmärgini.
Martín, Martti, Olke, Selise, Lakke, ole kuka, et inimene mõistab, et ta võib ka keelduda. Parim lõpp on kokku leppida, kokku saamine või järgmine kohtumine edaspidi. Alati lõpeb vestlus mingisuguse otsusega, kui midagi pakutakse. Kindlasti küsige, kas inimene soovib ka äri osata, kui ta on valinud investeerimispaketi välja. Esimene küsimus olekski peale webinari kuulamist, et kuidas meie projekt meeldib. Hea võimalus on pakkuda, et inimene hindab seda infot, mida kuulis 10 palli skeemis. Et kui palju teda see info huvitas. See annab ülevaate teile, kas vaja infot juurde anda ja kui palju teie potentsiaalne partner on asjast huvitatud. Kui nüüd inimene tuleb partneriks, siis kindlasti küsige, millist summat ta kuus teenida soovib. Kui palju aega ta nõus panustama, et sellist summat saada. Kui palju aega on ta nõus panustama koos teiega. Ja selline pakkumine võib samuti olla, et kui teie olete nõus panustama 10 tundi nädal järgmised 6 kuud ja saab tema nimetatud sissetulekud, siis kas ka tema on selleks valmis. Sissetuleku summa võib siis jääda mõistlikkuse piiridesse. Alguses väiksem, hiljem suurem. Kui on tegu investeeringuga, siis võib küsida, et kas me lepime kokku järgmaksupaketis või ühekordses investeeringus. Kas valime välja paketi või teeme teile kohe partnerlusleppe. Et neid küsimusi võib küsida, sest need juhivad positiivsele lõpptulemusele. Vastuväited. Kui keegi väitab, et see on minu jaoks liiga kallis, siis kindlasti noogutage ja öelge tõesti. Kõik asjad lähevad ainult kallimaks. Aga näidake partnerluse all kabinetis võimalus saada info jagada. Boonuseid, kuidas see käib. Meie paketid
algab 25 dollarist kuus ja ma arvan, täna iga tööl käib inimene ja ka pensionär on täiesti võimeline sellise paketi võtma. Kui nüüd öeldakse, et pole nii palju raha, et investeerida, siis öelge, et näitate võimalust, kuidas saab raha juurde teenida. Näitake jälle partnerluste all võimalus, mida Skyworld Community pakub. Võimalus on saada soovituse eest 15% investeeritud summalt oma boonuskontole ja seda raha saab kasutada enda paketi eest maksmiseks või saab ka enda pangakontole välja kanda. Kui inimene soovib arutada oma abikaasa või sõbraga, andke kindlasti see võimalus. Leppige uus aeg kokku ja rääkige ka abikaasale nendest võimalustest ja näidake, millist kasu nad saavad. Mina annan lugeda sellist raamatu nagu 100 küsimust ja 100 vastust selleks, et nad saaksid selle infoga lähemalt tutvuda. Soovitan teile samamoodi. Ja kui keegi ütleb, et see on püramiidskeem, siis kindlasti küsige, mida see tähendab. Kui teile öeldakse, et see on skeem, kus ühed panevad raha sisse ja need, kes esimesed olid, saavad kasu, siis vastab tõele. Aga ühedki püramiidskeemid pole tooteid ega teenuseid. Siin minu selja taga on Skyworld Community tooted. Need on juba sertifitseeritud ja eksisteerivad reaalselt. Ja välja ehitamine trassidele toimub kahel maal. Toimub Valgevenes ja Araabia Ühendemiraatides. Nii et seal on olemas tehnoparkid, kus saab kõike ise näha ja katsuda. Mina olen sõitnud nende junibussidega ja tean, et on olemas need tooted. Ja pakutakse ka teenuseid, ehk siis reiside vedu ja kaubavedu. Väga tähtis on ka esituste tegemine. Esituste tegemiseks saab kasutada kataloogi, kus on sees värvilised pildid erinevad. Mina teen lühiesitlusi kataloogiga ja näitan põhilised asjad kiiresti ära. Lühiesitlus kestab umbes 15 minutit.
Πήγε μαζί τους εάν τον κόπινετ τίτες πάρτνεριτελε, πουίμαρους άλλα άτιδα, σλάτι, ja ottaa pannan PowerPointti. Iga slaidi juures on olemas ka tekst, mida rääkida. Ja saab teha pikki esitlusi. Esimesed esitlused võid teha koos oma mentoriga. Et mentor teeb kaks esimest esitlust. Ühe teete pool ja pool ja kaks viimast teete ise. Mentor vaatab, kuulab, aitab, kus vaja. Ja pärast juhendab, mida saab paremini teha ja kus läks väga hästi. Mentor ütleb alati positiivset tagasisidet. Näidake alati kliendile, miks teie projekt on arukas ja oluline. Rääkige, et ta on ökoloogiliselt puhas transport, et ta on teisel tasandil maa jääb kõik alles, et kulu on materjalidele väike ja kindlasti rääkige, et see on tuleviku transport. Näidake, et kabinettides tuleb verifitseerida, panna üles oma andmed. Näidake, kuidas ja kus seda tehakse. Uurige ka kliendi käest, mis teda kõige rohkem kõnetab. Paljud inimesed soovivad jätta ökoloogilist jalajälge. Paljud tahavad kolmandat pensionisammast luua, ehk dividende saada tulevikus. Rääkige lahti kõik paketid, näidake kallimaid ja kõige odavamaid ja kõige populaarsemaid. Näidake ka meie arenguetappe. Öelge, et me oleme üsna lõpusirge. Kui inimene on väga huvitatud, aidake tal avada oma kabinet, et ta saaks lugeda ja uurida iseseisvalt. Meil on olemas uudised kronoloogilises järjekorras. Uuemad ees, vanemad tagapool ja kabineti registreerimine on täiesti tasuta. Kasutage reklaammaterjal. Väga hea on brošüüri kasutada. Siin on ilusad värvilised pildid. Väga hea on kasutada 100 küsimust, 100 vastust. Ja on olemas mapp dubleerimiseks ja pastakaid ning võimalik tellida visiitkaarte. Kindlasti võtke oma inimestega ühendust peale veebinari. Osalge ise ka veebinaridel. Meil on tutvustavad loengud kaks korda kuus. Seal räägitakse lahti tehnoloogia
lühidalt ja uue uudis. Kui on webinar lõppenud, siis kindlasti uurge, kuidas kõik info meeldis. Kui olete teinud telefonikõne, siis kindlasti, kui lubasite saata materjal, siis tehke seda kohe. Ärge laske oma klientidel maha jahtuda, sest suhtus mäletab inimene sellest, millest räägiti vähemalt 70%. Kui aeg läheb edasi, iga päev tegevus tulevad peale, siis 10 päeva pärast esitlus mäletatakse ainult 7%. Selline on statistika. Nii et mina soovitan kohe kiiresti inimestega ühendust võtta, kelle te näete potentsiaali, et võiksite teha koostööd. Järgmised webinarid on tutvustav tehnoloogia webinar 3. mail kell 7 Mihkel Liivakandi juhtimisel ja dubleerimine on uuesti 12. mail kell 7 õhtul. Mina tänan teid kannatlikkuse eest ja loodan, et te kuulsite mind küll kaevaga, aga ikkagi kuulsite. Ja loodan teid uuesti näha 12. mail. Seni soovin teile mõnusat aprillikuu lõppu ja toredat saabuvat maid. Tehke kindlasti maidul ja jagage Skyway informatsiooni. See on tuleviku transport ja väga väärt, et seda infot jagatakse. Kõike kaunist teile ja kohtumiseni.